We're at the halfway point. There's still quite a lot to cover. Earlier I was saying about the SV editor, and I'll just go through now very quickly. Summarize what are all the stage 1 tools. So earlier what I showed you is all the stage 1 tools. This is before you go to stage 2 for the multi-beam editing. Alright, so you've got your tight adjustments, heave adjustments, and your position and RTK adjustments. So for the over here, pause MV through heave adjustments is when you're using pause MV. Pause MV is from Ep2. It's a special brand for used for motion sensors. They combine the GPS and the motion sensor together. So it's a motion sensor combined with GPS. This is a brand. Pause MV is actually a brand by Ep2. They have a specialized system which is a combined GPS and a motion sensor. เป็นของ POS นะครับเป็นกับยี่ห้อเขาครับแล้วก็ไปรวมที่พี่บอกว่า GPS รวมกับตัว motion So on high sweep, they have a special editor just for pause MV. Yeah. สำหรับยี่ห้อนี้โดยเฉพาะครับ Yeah. Okay, and then you can also do the raw file adjustments over here. That's if you get all the MRU files, you can do it manually. You can adjust the files. ได้ไฟล์ MIU เข้ามาเราสามารถจะมา adjust แบบmanual ได้นะครับ So again, this is also for pause MV. Like you see over here, they have a pause spec, which is altogether the MRU and the GPS values. So it has a special, special menu just to edit that. But if you're not using pause MV, you don't need to use this because there's a lot of other brand we can buy for motion sensor. เราใช้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับเป็น motion sensor นะครับวันนี้ก็เฉพาะกรณีถ้าเกิดเราใช้ยี่ห้อเมื่อกี้นะครับ POS เลยครับ Okay, so under the tools menu, you also have the single beam editor in MBS. So this is sometimes for multi-beam. Some surveyor do single beam together with a multi-beam. So on MBMax, you can also do this SBT file editor. So you can edit the high and the low frequency for the single beam. ก็บางเซอร์เวย์ก็ทำใช้พร้อมกันทั้ง multi beam ทั้ง single beam นะครับไอตัวนี้มันก็สามารถจะได้ทั้งสองทางเลยที่ดีได้ทั้งสองทาง This is to do with the SBT file editor as well. So over here, what they're doing is they are applying the pause MV heave to the single beam file using the SBT editor. single beam editor นะครับตัว post You know, earlier I was saying the pause MV is MRU, right? So you can take the heave and then in the single beam editor you can apply it to your single beam file. เอาเป็นในตัว single beam แล้วก็เอาตัวข้อมูล single beam นี้ใส่เข้าไปที่ได้ทำไปได้พร้อมกันเลย Okay, then for the GPS adjustments, this is what the menu will look like. So for the GPS adjustments, you can adjust to get, you can export the CSV to show the time, latitude, longitude, or you can put easting and northing, or you can put like if you want to put comma or space for your GPS positions. This is just for reporting. สำหรับในตัวรายงานนะครับ GPS adjust ก็ CSV CSV. You see over here it says PPK, right? PPK is post-process kinematic. So you know you got RTK, which is real-time kinematic. That is in real time you are getting your data. So for PPK, is for example now I'm using my GPS. I do my survey first.
then you can post-process with another RTK station that's very far away. You can download the correction data and put it in PPK, post-process kinematic data. This is for those, I don't know if, do you all use PPK before? No. So PPK is usually for land survey. A lot of land surveyors know about PPK because in land survey they do this a lot. They have RTK stations which they will set up, like for example here. Then they will go very far away. They will do around the area. They will do the survey. And แลนด์เวย์เราใช้เลยไม่ได้เอาคัดแก้อะไรขึ้นมาใช่ป่ะ ไม่ได้ใช้ ที่เดียวแต่ก่อนเนี่ยที่ อ๋อแต่ก่อนนี่ใช้ แต่ก่อนนี้ที่ว่าเราคัดแก้สร้างก้าวอะไรกันใช่ป่ะคือลักษณะเคที่เขาบอกมันลักษณะกันนะต้องเปลี่ยนแต่ที่ว่าเราการแข่งน้ำมันต้องใช้ตัวเคนี้แต่ถ้าเป็นแลนด์เวย์เราใช้ so for hydrographic survey, you can also use PPK. If you know how to use it, it's very accurate. So just now I was saying the GPS quality, you know, you have 1, 2, 3, 4, 5. Number 3 is PPK quality. And then number 4 and 5 is for RTK. 4 is RTK fix and 5 is RTK float. So between GPS quality 3 and GPS quality 4 is usually the most accurate. PPK is very accurate, but you must have one base station that is recording the data. And then later you can download the data and correct your rover. GPS ระดับ3ระดับ4บอกว่าเป็น ก็ถึงแม้จะใช้ไอ้นี่ของแบงค์เลยถ้าผมไปขายตัวนี้ว่าเพราะว่ามันมีค่าแก้แต่ทีนี้ว่าตอนหลังเราไม่ได้เป็นเรื่องเลยเพราะว่ามีหน่วยงานหน่วยใช้กันทำนี้สมัยก่อนเนี่ยเราเอาหมดแรงมุ่ง Okay, so over here is just an example where I show you RTK type versus the MRU heave, because they are both the same. MRU heave is going up and down, RTK type also is going up and down, right? Here you can see, you can compare the quality of the two data. And then on HiPAC, if you use 2, you can also have combination. That means you put 2 together and then you combine the 2 data together to get average. So you see here, the blue color line is the average line. The red color is for the heave data from the MRU, and the green color is the type from the RTK. ข้อมูลทั้ง real time kinetic time แล้วก็ไอ้ตัว motion มาเทียบกันแล้วก็มีเฉลี่ยผลลัพธ์ ไม่เช่นเฉลี่ยตรงนี้มันโปรแกรมทำให้ว่า so they process the mean between both, Yeah. right? If you are using 2, because sometimes for multi-beam, some survey they use both they will use the MRU heave data, and then they also have the RTK type data. So sometimes they want to have the average as the most accurate. Yeah, because both of them, you need to choose one, it's quite difficult. So it's better to take the average. Yeah. And then they will process the average. Yeah, this is on the heave editor. You know, earlier I was saying in stage 1, you got the heave editor. So on the heave editor, once you add in all your device inside, you can do the corrected heave. And then you can apply that to your data. อันนี้ก็ทำให้เลย average average ตรงกับไปที่เราด้วยในอาริเคด้วยแล้วใช้มีมาอยู่แล้วใช่ไหมน้องนั้นเลยน้องทันถ้าเราไม่ได้เห็นภาพนี้มันมีอัพเดทด้วยระหว่างมาอยู่กับอาริเคไทยเพราะว่า2ตัวนี้มันใช้ระบบขึ้นลงกันนะอาริเคมันก็วัดขึ้นลงในยูก็วัดขึ้นเหมือนกันวัดขึ้นลงเหมือนกัน Okay, so just now is all stage 1, right? So stage 1, like I was saying, is the speed, heave and type, then the motion sensor, and the sound velocity. Okay, now
you can press the next button, you'll go to stage 2, which is the data for the multi-beam. Okay? ก็คือมีปุ่มเลื่อนจากเศษหนึ่งไปเศษสองนะครับ มีมุมปรับแต่ละอันนั้นเนี่ย เพราะเศษหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของ speed เรื่องของ heat เรื่องของsound velocity แต่พอเศษสองมันจะเป็นเรื่องของ so what's in the stage 2 Stage 2 is all to do with the data from the multi-beam. ก็อันที่สองเป็นข้อมูลจาก multi beam นะเป็นเรื่องของ sweep So stage 1 is GPS, motion sensor, and heat sensor, and the sound velocity, and also the type. Then stage 2, after you finish that, you go to stage 2 is the multi-beam data, raw data from the multi-beam. This is same with SB Max. Single beam maps also is the same. Stage 1 is all the other data, then stage 2 is the single beam data. มันใช้ตัว single beam เหมือนกันนะครับเศษแรกเป็นเรื่องของข้อมูลอื่นๆแล้วก็เศษสองจะเป็นข้อมูลจาก ไปให้ครูไว้ข้างๆพอเสร็จสองพวกมีข้อมูลที่ผลในการข้ามมาแล้วก็ผลในการที่ จะเป็น single beam จะเป็น multi beam ก็แล้วแต่ Okay, so the first thing you do in stage 2 is you're doing the depth editing. So this is what the data will look like when you go to stage 2. You immediately will show you the full data that you have in 3D. ก็เรื่องแรกของ stage 2นี่ก็จะเป็นเรื่องของ depth editing เลยนะครับกดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยครับแล้วก็มา edit เรื่องของ depth Okay, so on the view options, where I show you here, this is for the view options. You can actually change the way your data looks. I'll show you what I mean. ปรับให้การนำเสนอข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ดูครับ Okay, this is just a sample data, right? So under view, if you go to view options, this is what it's showing. So you can change your dot size, or you can change the line width. You can do quite a bit of stuff to go and see how the lighting and the view is. See? You see how it's changed? When you change the lighting, this is to show the shadow. So if you want to see the data from this angle or that angle, you can change it here. You see the difference? ดูต่างไหมครับ Okay, so over here, the multi-beam data, you can see the different dots on the 3D data. So you can change the size of the 3D data and also the width of the size of the dot and the line. And then this is for the lighting. When you move the lighting, you will change the angle of the lighting and also the brightness. อันนี้เปลี่ยนมุมได้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องของ brightness เรื่องของความสว่างได้นะครับ Okay, then you also have the color setting. So the color setting also I'll show it to you. อันนี้ก็มาเลือกสีกัน Okay, so here you can actually change the background color. You can color by file. So you have different file. This is 2 line. So you can do different color for each line. You can color by GPS mode. You see? ว่าจะเอาสีแบบไหนได้นะครับ Okay, then you can color by different kinds of parameter. Like you can color by the sonar head, or you can do port or starboard. Depends on how you want to do. But normally, for me, I'll just put that because you're only editing for that. The others are for specialized editing if you want to edit, but you don't have to do it for normal editing. โดยทั่วไปก็ตั้งไว้ที่ depth
Okay, so the over here, you can also change your color spectrum. There you see, like you can change the chart, you can do relief, you can do it like normal color spectrum. If you want to change your custom color, you can go over to custom color. เลือกสีเองเลยก็ได้ And then over here, you can change your color spectrum. There you can just change it how you want to do. Okay, and then over here you can put your Z range, like how from what depth to what depth you want your color bar to be. เปลี่ยนสีกี่เม็ดคือถึงว่าของเราเนี่ยผมดูก็8เม็ด50มากเราจะใช้ทุก1เม็ดสีหนึ่งไม่หมดสีแต่ถ้าเป็นมาตรฐาน ISO เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุก5เม็ดถึงจะเป็น5เม็ดมาตรฐานแบบที่ของต่อ5เม็ดเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนมาตรฐานของ ISO standard is we change color every 5 meter Yeah, you can set that. but they use color from every meter Yeah, you can set that inside there. So when you put automatic, it will automatic. But if you put manual, you can change by 1 meter or 5 meter or 10 meter. You can change, and also you can put the minimum and maximum range. Then it will change according to that. ตั้งในเรื่องของการที่เราต้องการ Okay, so this is earlier showing you about the custom color. And then you have what's called the point flags. So like for example, when you are looking at the data, if you have certain things you want to put as marker, that means you are not sure what is it, you can put a point on the data. Or you can also put down there for check beams, that means for the beams which are inspected, you just put the tick, it will say that it's inspected already. Golden soundings is, I mean it's only sometimes it's used. It's like for some surveyors they want to put specific soundings because okay, like if let's say it's too high, when you're in a navigation channel you want to put a golden sounding, as that is the sounding that you have to look out for. Then you can mark it on the 3D diagram for the multi-beam. ที่เขาจะlecture area lecture area Sorry? lecture area Yeah. so we mark in lecture area Yeah. golden sounding Yeah. You see like over here, you know this is basically like a vessel underwater. So you want to mark the vessel, you can use the golden soundings to mark the points. So next time when you export the data, you will show the golden soundings there. Then when you want to show to a client or you want to show to anybody else, they can see it straight away. golden sounding ปักธง But it's just for show only. It's not. We won't change your data. It's just to mark only. It's not going to do anything. Okay, then you got your target identification. So like for example, now you got the plane. You can put a target on the plane, and then you can put you will record the X and Y and the depth for the target. แล้วก็มาเลเซียอะไร374 Yeah. เว้ยนะ เรือที่จมอยู่ใต้น้ำ Okay, so this is another one where it's like your channel editor, but this is inside post processing. So over here, I'll show it to you. If you go under file, if you go on, this is the overlay channel plan. If you have a channel drawing, you can upload the channel drawing into your MPMax. Then it will put it together with the multi-beam data. Also, very important is when you are importing the channel design, you must see the depth, whether it's positive or negative. Because
sometimes your multi-beam data, if it's by elevation or depth, if you do it wrong, then when you import the channel data, it will look like it's very far, or it's above or below the data. But it can be import from AutoCAD file. It should be. Let me just check. No, you have to go through the channel editor first. So you import to the channel editor, then you convert to a CHN file, then you can open here. Yeah. AutoCAD มาแปลงก่อนนะเอาแค่เข้าแล้วก็แปลงมาเป็นมาลอง So over here you can see in 2D and also in 3D in the profile view once you put the channel. มีได้ทั้งแบบ2 มิติและ3 มิตินะครับ Okay. So coming to the เรามีให้ตั้งใจความมาเปรียบเทียบได้รู้ว่าจะไปที่ไหนใกล้เคียงได้ที่ไหนนะ Okay, so coming to the depth filters, right? Under the depth filters, you have what is the basic ones, which is like the minimum and maximum depth. You can also check for the speed of the beam. You can check on the beam angle limits. So like for example, I was saying the multi-beam, you can adjust the limits. You can do 140 degrees, 120 degrees, 90 degrees, or even 45 degrees. So you can set these limits in the filter. So when you import the data and you're going through stage 2, it will limit the data to what is the limit you put here. จะเป็นตัวกรองของไอ้ตัวเดฟนะครับ ตั้งบีม Yeah. ว่าคุณสารครับ So just now I was showing you, you got your sweep, right? I will show you the sweep. sweep นะครับ So this is a sweep window. Okay, so this is still under search and filter options, sorry, not under sweep yet. So under the search and filter options, you can actually check things like the over-under filter, and then the minimum beam quality, median, and so like the rest of it is not so important unless you know the Savitsky, Golay, low pass filter and all that. But for example, right, over-under filter is when you have your multi-beam, when it's showing the SWOT. Sometimes when you have a fish, like it will become a shadow, and then it will show like this on the data, right? So what it will do is it will edit that out, and then you just have a flat line, because you don't want to show things like the fish and all that unless you have multi-detect. Multi-detect will show you different points. But if it's just a single multi-beam, then you will not be able to tell whether it's the correct data or not. ที่มีข้อมูลแบบนี้เวลาไปเจอปลานะครับ นั่นบางทีมันเก็บมันครั้งมันต่างกันเลยไม่เหมือนความจริง ครับ ตัวที่มันสไปร์แหละ พอใส่ฟิลเตอร์นี่มันก็จะปรับให้เลย Okay, so when you're looking at the minimum beam quality, it's the same like, just now I was saying GPS quality got 1 to 5. For beams, multi-beam also they have quality numbers.
So if you're looking at like multi-beam quality, for different manufacturer they got different beam quality also. So for Raison, when they put number 3 is the best. But if it's number 1 or number 2, it just means that the quality of the beam is a bit lower. It depends on whether you want to accept or not. Because sometimes, for example, the beam, when it goes into the water, it might spread too much, and then you don't actually get the bottom of the seabed because it's lost a lot of the intensity of the beam. And then when it comes back, it will send you a beam quality check, which you can do to see whether the multi-beam is giving you a high quality return or whether it's a low quality return. ข้อมูลของ GPS นะครับมันก็มีช่วงที่ข้อมูลมันต่ำด้วยก็คุณภาพสูงสุดมันก็อยู่ที่3นี้ถ้าตอนนี้มันส่งมาตอนข้อมูลคุณภาพของบีมไม่ดีเนี่ยเราก็เลือกที่จะตัดออกได้นะครับว่าเราจะเอาเต็มที่3ได้3ว่าต่ำสุดให้ได้เท่าไหร่ spike filter is when some data is spiked up. No, this is not the spike filter. This is actually just the over-under filter. That means if you have data that is jutting out, but you got 2 points on the data, then it's trying to tell you that this might not be a real point. This is because of maybe some obstruction in the water, so you can remove it. But it's different from a spike because the spike is straight up. It's not sideways. Yeah. มันไม่ได้เป็นสไปค์ขึ้นข้างบนมันฉีกไปข้างใต้แต่ว่าก็จะเป็นการเตือนบอกว่ามันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องมันจะเป็นปลาหรือเป็นสารแขวนลอยอะไรต่างๆที่แล้วมันก็จะได้ตัดออกไป The spike, later when you go into the profile editor, you can see spikes, and you can edit that out. Then under median is basically because when you are editing, when you import the data, you want to show either by minimum, maximum or median. So if you use median, you can enable a gate size of how big you want your gate to be to calculate the median value. Whether you want it to be like 3 meters or 1 meter or 0.5 meter, you can actually put it as such. Okay, so the other one is the matrix editor. This is for the matrix filter, sorry, not editor. Right, so this one will just basically show, it will edit the 3D diagram that you see on your map. This is pretty much the same as what you saw on the depth filter editor, but this is just for what you see on the screen. Okay. สามมิติที่เราจะเห็นบนจอนะครับ Okay, then the last one is just a search only filter, but a lot of this is just to show what you want to show on your screen. Whether you want to show the point flags, you want to show the high-pack targets or the unchecked beams or the golden soundings. If you put all, then it will show everything. If you uncheck, then it will just show you what you want to show. สิ่งที่เราอยากจะเห็นบนจอว่าเราจะเอาอะไรบ้างเอาอันไหนก็ติ๊กไว้ครับติ๊กหมดก็มาหมดเลย Okay? So then we go to editing the data. So once you go into your profile view, you will see the multi-beam data like this. You can have different views, but I'll show you how it looks like. So under profile, you see it will look like this. เลือกเป็นโปรไฟล์ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ So you see this profile line is actually here. Can you see this white line? เส้นโปรไฟล์นี่ก็คือเส้นขาวๆเส้นนั้นนะครับ Yeah. So when you move up and down, it will change. พอเราเลื่อนเส้นไปมันก็โปรไฟล์มันก็เปลี่ยนครับ เ
Okay. เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยดันกัน Okay, so in the suite window is different from the profile. Profile is like that, right? In the suite window, which I showed you earlier, you can see something like this. So here also you can edit. สวีทนะครับก็ไป edit ได้ครับ So you see, you can put it in different. You can move it up and down, and then you can also use this, and then you can edit out. Then you can just remove it. So it's different from single beam. Single beam it interpolates, right? In multi beam, it'll just delete the whole point. So if you don't want that area, when you use it, it'll just delete everything. ก็ต่างจากซิงเกิลบีมนะครับก็ต่างกันกัน It's just a small example of what it looks like. Yeah, this is for editing in the suite window. ในหน้าสวีทนะครับ No, it's just showing you how the suite window works. ให้ดูว่าสวีทวินโดว์มันทำงานยังไงนะครับ Okay? Okay, so this is just other views that you have for the same suite window. And then you have the imagery window. The imagery is basically like, for example, this is a side scan view or the backscatter for the multi-beam. You can actually load it inside here and then you can see how it looks like. You can change the color as well. หน้าที่ผมเป็นภาพมิชรีนะครับ Okay, then you got the profile window set up. The profile window earlier I showed you, right, is the profile line. So when you see this, you can actually change the settings. It's on the left-hand side of the profile window. And then you can put like how you want, whether you want to just see the beams, you want to see the matrix points or the check beams. You want to do the scaling. Do you want it to be at one level scaling or do you want to exaggerate the thing to be bigger? You can put it as across or along. ดูไอ้ตัวโปรไฟล์ที่เราดูเมื่อกี้ครับก็เลือกได้เหมือนกันว่าอยากจะเห็นอะไรครับ Okay, so like over here, this is cleaning in the profile window. Okay, this is like in the profile window, this is how they are doing the cleaning, you see.
So they take out the toolbar, you can make it into a floating toolbar, and then you can do the same selection. You can change the matrix points and check what it looks like. Later when we are doing the patch test, I'll practice with all of you so you can see how it's done. ที่เราทำกันทีละตัวเลยนะครับก็จะได้ลองดูกันดูว่า ไอ้ตรงนี้คือที่เมื่อกี้ที่รูปไปนั่นเป็นแท่งขึ้นมา So after lunch we will practice. Huh? ข้าวเสร็จกลับมาช่วงบ่ายเรามาทดลองทำเอง one by one right Yeah. คือเรามีหลายเครื่อง So you see on the right, when you press up and down, you will shift little by little, right, for each profile. So easy to understand? Easy, right? Editing. ใครสงสัยมั้งอ่ะก่อนจะพักเที่ยงไม่มีนะถ้าไม่มีก็เราก็พักเที่ยงเลยนี่แหละแล้วเดี๋ยวบ่ายก็สักไม่เกิน15เนี่ยไม่เกิน15เข้าห้องเลยเพราะว่าใช้เวลาเยอะ ประมาณ15 115. Sure. No problem. Okay, so earlier, like I was showing, you can put it in the matrix. Oh, you're going now, is it? Yeah, no. Okay, Oh, okay. You want to go through the rest? Yeah. Okay. No problem. อ๋อยังครับก็ยังไม่ได้ไอ้นี่ให้ เดี๋ยวบ่ายนี้เขาเอามาโค้ดใส่ให้ครับพี่ Time for lunch. ใครอ่ะพี่นำถูกต้องเหรอโอ้ปัดนี้ก็อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยปกติก็จะเบอร์มือไม้สั่นเลย ใจกัน3 วันในมือนี่เลย 3 วันมือสั่นแล้ว บ้าที่เป็ดเลย อยู่แล้วเนี่ยนี่ไปเอาข้าวเนี่ย ครับพี่ เอาข้าวเนี่ยทีนี้ก็ ได้ครับพี่ เอาไปก่อนไปเรียกเย็นไปนั่งข้างนอกริมประตูแล้วก็ได้ ที่เดิมวิว ไปนั่งตรงนู้นไหม ดีพี่ไม่เย็น มันเย็นเหลือเกินอะไรก็กินอะไร ก็เดี๋ยวมีข้าวหมกไก่อะไรพวกนี้ครับ เอาเหรอ ครับพี่ฮะ เล่นไม่เยอะเหรอ เฮ้ยไม่ต้องหยุดทำไมล่ะ ตัวเดินลั่นเชียร์เกลกดมันใช้ดิวเงี้ย หยุดแล้วมันจะต่อได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ได้ใช่ไหมงั้นหยุดเดี๋ยวไปหยุดของเขาแล้วงานเข้าอ่ะพี่ คือมันจะกลายเป็นไฟล์ใหม่หรือเปล่าเข้าใจป่ะอยู่ไปนั่งทานด้านนอกไหมครับไอ้ตรงมุมนู้นนะครับ ครับ